Niwês coka vono kes mîyero lewino. Ez tenka bimanî diyarê de jû koyî ra, oy, oy, oy. Xo rê vajî, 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 bekena risinu tu peyser canoy. Wî heval, heval, hevalê mi. Wî cano, cano, tu kotî ya mi kî berê oy. Nala yılbaşî wa ma, bayrama ma pîyerê vêrdî ra. Ez eke to hînî de pîyerê kerdêne top vatêne bêrey. Ma nika tu kotî ra vengê to birîyoy. Ez nişkîno kamî top kerî dormê xo de oy. Haw ke tu kena wes ey nişkîn bikerî oy. Domanê tu pîyerê vilî çewtey. Elî Riza debî debî oy. Nî qaytê qusirê mi mekerê, qurbanê sima vînê, meymanê mi, meymanê mi. Keşke wezîke ra sima kunî ca bi ca bifetelînê. Ax devanê mi di wertax bi, wertax bi. Elî mi nizan ki wez kata şêrîne, tu kotî bivênîne, wez tu situ xu vîra bikerîne. Oy, oy, oy. Lala Heq bi tu mi vîra nêsona, nêsona. Wez çay înkar kerî, înkar kerî, oy, oy, oy. Ey, kapatır mısın? Evleri var. Burası mezar köyü değil mi? Renkler acayip. Çok güzel. Nê kincî, kincê veyvikan ê? Ez ke bîyane veyvike, qeynana mi na mi ra arde. Uza terzî. Vistûrîya tu kam bîye? Vistûrîya mi Fîntoza, cinîya Mamê Silo Kolî. Cinîya Silo Mamê Kolî nê kinc to ra ardî? He. Na fîştan, şey, kumaş olarak mi ra ard. He. Ma uza da terzî, benim üstüme göre dikmiş kerdi. He, viraştî yanî. Viraştî. Çand serr ravêr tu na gurete pira? 35 serr ravêr. 35 serr ravêr. 72'de. He. 72'de. 72 de. 72 de. Ez bîyane veyvike, ana wena yê wu zamanî ya. Naye ra îşte vistûrîya mi ra arde dîyarê mi. Berde ma dîye deştene. Ondan sonra veyve de ostorê ser mi na gurete pira. He. To ostor ser ama. He. Kotî ra ostor kotî? Dowa Pîl de bî. Ostorê Dowa Pîl bîye. He. Ya, yê çê apa mi bîye. He. Ostora bi qirr bîye. Ez nane ser kulik viraşt bîyo, yere viren senen bî. He. Henî awa nane ser aştı tenê zerre dew de tîpîya zewicane. Aw kerde mergura tenê ez fetelnane peyser erdane. Ostorî ser. He, ostorî ser ra, ya. Dawul zurna kam? Dawul zurna nîna mi vîr herhalde Zeyba, yok ra. Na Qirkoz ra jû topal bî. Ha, îno Ali Gozel, he. Ya, îno kerde, Ali Gozel. He, îno veyve mi kerd. Çand roj? Ponc rojî. Ponc rojî? He. Huday, huday. Ponc rojî. Ma verende ma de hîrê roj bî. Nê, nê, ponc rojî yo. Ponc roj sima veyve kerd. Ponc roj dawul zurna dewa ma de zinîya. Di roj hetê çêneke de, hîrê roj hetê lazek de. Ha. Roza jûye cinîne milet yeno pêser. Yanî bizono ke veyve esto na dewe de. Yanî çewre biresno pîya. Roza bîne kî mumî dağıtmış kenê. Ya. Haw ke xatirlî bî, saye benê. Tamam. Hay ke xo rê normal îşte köy şey, se bîse, yine seker seker sur danê. Jû seker sur benê danê, îşte vanê ewro meyma, veyve ma esto. Xatirlî ro say sona. He, hay ke xatirlî saya sur kenê. Postana o cîya bi xo veya xo rusnenê. Ama yine de berbî yenê. He, yine de berbî yenê. Ondan sonra uza ra îşte ponc roj, hîrê roj yenê va, roza jûye mumî kenê vila, jûye rusnenê pîya, nafa hay ke îşay pîya mum bêr dayzî ya. He. Nafa pîyor pîya yenê, O roz uza beno top. He. Şî hete veyvî de beno meyman işte, indi rakı simenê, güzel sofra dökmüş kenê, ne, yani ikramda çok, hazret ikramı yüksek oluyor onların. Peki tu ke ostor ramo, misayibê tu veja ser bonî? He, sayê eştî kulik. Sayê eştî kulikê mi, tenê mend ke misayibê mi damat biçiso. Budayî. Ne jû qursine tar vêrde ra şîye. Çay? Tenê mend ke cor de mi ser gino. Baya çef kero, dabança erzino. Nika misayibê mi, sifte Misayibê tu kam bî? Misayibê mi Kemira Heyderê Memê Fêl bî, hu çîşa. Budayî. Heqo, Textelu de çîşa ya. Ha, tamam, bir rahmet. He, bir rahmet. Nika tu ostor rani ver, ver. Ez ke fetelnana erdan, he. Fetelnana erdan verê çêberî. Verê çêberî kamî? Verê çêberî çê Mam Silkulî. Arda uza ya. He, ez erdan tabî çê damat. Mam Silkul uza bî? He, nê, nê, Mam çinî bî. Mam çinî bî. Mam ez ke mekteb de bîyane merd. Ê qe ez nas nêkerda. Yanî çêneka o dew bîyane ama o zaman. Tamam. Ondan sonra uza ra ke sifte misayib yeno say erzino uza. Misayib ra tepîya kî zama yeno. No qoya zama ke yeno erzino ci, no misayib qoya çef keno, tufego viren bî sifte. Ha, tufong esto. Tufong esto. O tufong nîya ke eşt, a qursine dare şîye, ez binê veyvike ra çîkmêtê mi qapalî ya, va ke wî, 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 tenê mend ke biçiso, tenê mend ke biçiso. Yanî o sırada qaza tenê menda ke bibo. Bibo. He. Peki say eşte? Say eşte gine tayê mi. Nêginî kulik rê. He. Ginî harmi rê. Gine harmi mi, nafa pere eşt war. Pere, he. Pere nafa seker sur. Peki o zaman zama ke kot serê tay hucumê zamay kenê, dana piro. Zamay ra hata ke ama peyê perda lewo mi hîn bura da piro. Da piro. Da piro. He, da piro. He. Da piro ama zere va ke ma nîno çayê çiştana. Nu çi bîya tera, nu sene qanûno va ke. Peki nê kinc tu çand ser gurêt pira? Eke veyvike bîya. Çand ser tu ser ra meyî? Nê serra ke şîyana, îşte, di aşmî ser mendina. He. Di aşmî tabî veyvika newîyane ya. He. Ses aşmî en azından giydim. Ses aşmî ya pira. Ses aşmî ne gurete pira arada. Ondan sonra qemiş nêbîyana. Mi veta. Vete, he. He, vete, çîya de vindero, belkî veyve beno, belkî çîyê beno, belkî seyme caya. Yanî jû kinca mina newî çîya de bimano. Tu vistorîya xo de qesî kerdêne? Nê, nê, veyvike bîya. Veyvike bîya. Ma sima çitur qesî kerdêne? Ma jû veyva mi zerde bîye, ertîya mi bîye. He. Ma veyve jûbîn, ma haydik vîn nêkerdêne, çike haydik mi ra pîl a. Qe kêş de vîn nêkerd. Aynı çêneka bîyana. Bîya lal. He, bîyana lal şana. Ez kî na Îstanbul ra şana, tene şehir kızı bîyana aslında. He. Mi zor yanî xo kerdêne. Mi gegane xo sas kerdêne, qesî kerdêne. He. He, mi sas kerdêne, qesî kerdêne. Roza vistewrê mi va ke, bîyê na veyvike na êndî na visturî de vîn nêkena se, balê na cînîya mi de vîn bikero. Tabî, nêbeno. Ca vêrê na çêneka na dewa va ke. He. Mi xo rê lew na dest ra mi tê qesî kerd, mi va êndî bes o, ez nê adetî zor anca va, mi va. Tabî. Qusurê mi tede zof o. He. Ez xo rê domana çiqa sima rê cevap bidî falan. O anda îşte ma goresmiş bî, mi veyve de qesî kerd. He. Peki tu sata çand de wuştêne ra, çand de kotêne cile? Yanî îşte veyviku zor o. Îşte ma zor o, ma sata 5 de, 4 buçuk de, 5 de, wurzin ra ser nême, tu ya keme kar bikerê. Kar kerime, nim pozinme, soyme axuro, mal gawu rinme de, axuro kerime hazir. Sona yega. Qişin heneno. Yazını kî, usarre kî soyme yega sewra. Werte dewu nişkîna şêrê, veyvika. Veyvik, werte dewu de jû adet esto, jû serre tu nêsona çê pîyê xo. Ez berdane, êndî bîyane serbest, pîyane dewu de vake, no çi adet o vake, sima no ro vake. Çîyo nîyanen qe çinî bî. Tayîne sonu guret ma de. Tu jû serre yanî nîşa werte dewu? Ya, ma ha serre tamam nêkerda. Ez di aşmî ra tepîya şîyane çê pîyê xo. Tamam. Yanî qanûn hênen ama vistewrê mi nîya wa mi rê öncelik tanımış kerd. Tamam. Vake nî, yanî daha nîya wa ca verdim vake. Yanî böyle yaptım. Namê vistorîya tu çik bî? Namê vistorîya mi Fîntaza Boraj bî, çêna Boraj ya, solo serra. Ha, çand serre de bî a waxt? Ha, 80 yaşında merda. Ey, 80 serre de merda. He, kilam bilam tu a vatêne? Ma gegane vatêne, jû, ha, jû hewndî. Seydalî vatêne, vake mi jû hewndî, lazekê mi vake şî jû hêlî çîşt. He, vake şî hêlî çîşt, vake mi va tu çitur no hêlî çîşt, guna bîye. Vake mi se û se û jû hewndî vake. Hewndî vake, hêlî bîyo morde. Vake nîya mi ra ma ser vano Seydalî, Seydalî. Vana mi vake, no Seydi kamî yo, Seydi kamî yo, hala mi ra vaze. Nîya wa ha. Bida. Heko, ya hûndî yo. Vana rêna vake, Seyde tu yo, Seyde tu yo, ez coka na amana. A vana ho he, te şana ho vana va, wi Seyd, nî Seyd çisenê. Vana mi va, Heq Seyd çisenê, vana mi va Seyd Alî mi hûnî nîyanen bîyo. Tu çitur no hêle çist, hêle ewro bîyo kot tona Seydî, kot tona mordem, ama tu pers kerda. Mi va bî tu xo af ke, tu ra loqma mi kerd vila, mi bizike kerd vila, vana mi va Heq tu af kerî mi lazekî. Vana mi hûnî nîyanen de vişan. Wida. He, hûnî nîyanen. He. Îşte hênî. He. Ha, uza ra tepîya kî xo rê onca mi na Îstanbul vêsayî, memleketê xo ca verda. Peki, mîyere çitur ya, oka Zeyne, Zeyne, tu rê qala Zeyne kerd. Ha. O ki zerre nano pa, Hese Zerde. Tu vake mi Zeyne dîye, Zeyne mi ra nêzo çîyê va. Nika. Ha, mek qes ke. Way, way, way. Nika na Zeyne çêna xo Şaxku de zewicayî. He. Lazê yî Hese Zerde berda. Mêrde na Zeyne şî bî vînd, Hesen Alîyê Seme vatêne ci ra. Xo bî vînd şî. Şî, nîyama. Se, o qe nî, bî Zeyne werte de mende. Zeyne werte de mende de bi domanê momanna. Ju lazê xo yo qiz bî. Hî bînî tenê girs bî, çi bî? Hesen Alî şî Edena de bî vîndî. Uday. He, bî vîndî, lazekê xo uska mendo wu raştî de. No xo ra uza berber o, Riza vatêne, hudme bî rametî. Ha. Wu Riza berba vake, mi pîyê xo kerd vînd vake. Mi pîyê xo kerd vînd vake, nêzo îndî xo ra xo mi ra dard weke, bî vînd şî vake, uza hîn mendane vake. Nêzo kam ez dane vake, xerclix da mi, ez xo rê niştan trena mane, mi hêşta fetela mi nîdî pîyê xo. Halbuki cawo ke vake ma tey vindenîme, xo uza zonno. Ha. Vake şinîyeme. Lazek uska tenka mendo. Wişt ra ama dew, ama dew pî bî vînd şî, seneler vêrd ra, ser mer vêrd ra, Hesen Alî çin o, bî vînd şî. Êndî merdo, êndî xo rê jû berdo, se bî, wena, wena nêdîyo ha. Wena, wena. Wena, wena ke qe cayê xo belî nêbî, merdo, wes o, çik o, nêzonen ma. Ne ama çê de, domanê xo îşte, no Hese Zerdik çêna daye berda ya. He. Çêna daye berda ya, şî pîya ke mêrde xo çin o, Zeynik tena, yanî ufak tefek bî ama rindeke bîye. Rindeke bîye. He. Amo tabî xinamîya xo ya. Çim verdo ci. He. Çim verdo ci, nîno çim verdo jubînî. Wu are de. Zeynik verda la. Zeynik verdo ci. He. Verdo ci, are viraşto, Zeynik berda. Berda. Berda, vato zaten çêna tu çê ma der a. Mek mana tu bî, vixor ma. He. Lew jubînî. Ju kulfet bî. Ju kulfet bî. Laz tu bînayî bîye girsê, wu lazo qizik teyni berdo. He. Na şîya ses aşm menda uza. Ya. Ses aşm menda, no lazê xo tabî tey nêberdo, demek ke damîş nêbîye, êndî serva dey, êndî se bîye, se nêbîye se, na nêvineta. Remêne amêne, korta cêne, no dima amêne peyser berdêne. Uday. Ha? Uza ra hên ka tim ka ma peyser sano wa, tim ma peyser sano wa, nîya yana, nî, esqê nî Hese Zerde, qe dîna de nam da, ney bî aşiq zî Keremî, Tirkî îster. Ha, hêna wa. Erê vano, vano, Zeyneba mi to ra. He, vano. Erê vano, vano, Zeyneba mi, ez o sono, to rê vano. Erê Zeyneba mi, to kî rind a, ez kî coka to rê vêsino. Erê wez o amane kertê dewe, Zeyneba mi kote talde. Erê mi va Zeyneba mi rê pey xo de şêr ke, Zeyneba mi qay mi nîkerde. Vaj da. Vaz. Erê vabo, vabo, Zeyneba mi kertê dewra yar mi abo. Use gurgî na çawus bo, Hese Zerde va mela boy. Her şeyi böyle dile getiriyor. Çok iyi oldu. Sen de onu çek. Sen de onu çek. Hadi aralarına bir geçeyim, ben de çekeyim. Hadi keşke ona getirseydim. Getireyim sana. Ne? Yok, dur, öyle bir şey. O da daha başka bir şey. Çekelim. Getireyim sana. Ne çay fiştana, tu ya Prada işte. Fatma uyuttu buraya. No, ha. Ha, gureto pira. Ha, bu yakası güzel değil mi? Bu sen şöyle guret pira tu. Şimdi çıkarırım.